Хорз зӕрдӕйы равг ӕмӕ цинӕнкъарӕнтимӕ абон ног ахуыры азы райдианыл ӕмбӕлынц иуӕндӕсӕм астӕуккаг скъолайы. Кӕрӕдзийыл цин кӕнынц ӕмӕ дзурынц, сӕ цард куыд арвыстой, уый. Дӕргъвӕтин карантины фӕстӕ райдыдта ног ахуыры аз. Уӕлдай ӕхсызгон абоны бон у фыццагкъласонтӕн. Зноны чысыл чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ абон систы фыццагкъласонтӕ ӕмӕ сыл уымӕ гӕсгӕ ӕмбӕлдысты куыд сӕйраг архайджытыл, афтӕ. Ныр уыдонӕн сӕ ныййарджытимӕ ӕрбалӕууыд, бирӕ рӕстӕг сӕхи цы бонмӕ цӕттӕ кодтой, уый. Дидинджытӕ, мидбылхудт, хъӕлдзӕг эмоцитӕ хъазыдысты сӕ цӕсгӕмттыл. Алкӕй къухы дӕр рӕсугъд дидинджыты бастытӕ, сӕ сӕртыл урс бандӕтӕ, лӕппутыл галстуктӕ. Цытджын ралӕуды уыдон бакастысты сӕ скъолайон царды фыццаг ӕмдзӕвгӕтӕ. Сегодня школа открывает дверь для первоклашек первый раз. И очень трудно нам поверить, что все для нас, что все для нас. Бирӕ арфӕйы ныхӕсты фӕстӕ уыдонӕн айзӕлд фыццаг дзӕнгӕрӕг. Цытджын линейкӕйы фӕстӕ уыдон ацыдысты сӕ фыццаг ахуыргӕнӕгимӕ сӕ фыццаг урокмӕ. Звени, звени, звонок, домой идите, маме, пора нам на урок. Абон ӕз райстон фыццӕгӕм кълас. Кӕстӕр бацыдысты тыхджын рӕсугъдӕй скъоламӕ ӕмӕ сын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй сӕ дарддӕры сӕрд дӕр уа рӕсугъд, хорз ахуыр кӕной. Абоны цины бон уыд ӕрмӕст фыццагкъласонтӕн нӕ, фӕлӕ ма сӕ ныййарджытӕн дӕр уыдон ӕхсызгон ӕнкъарӕнтимӕ кастысты сӕ сывӕллӕттӕм. Алчи скъолайы кусын ӕмӕ мӕ сывӕллон дӕр скъоламӕ ӕрбакодтон ӕхсӕз фыццаг фыццаг классмӕ. Уымӕн ӕмӕ алчи скъола иу хуыздӕр скъола, мӕ мах скъола ӕрбацыдысты иу хуыздӕр ма иу рӕсугъддӕр сывӕллӕттӕ. Мӕ фӕнды цӕмӕй сӕ ахуыр сахуыр кӕной ӕмӕ сын сӕрд дӕр дзӕбӕх. Ног ахуыры аз абон райдыдта Колыты Аксойы номыл аивӕдты лицейы дӕр. Хъыгагӕн, лицейы фыццагкъласонтӕн сӕ фыццаг дзӕнгӕрӕг иннӕты скъолаты хуызӕн нӕ уыд. Куыд зонӕм, афтӕмӕй ӕрӕджы йӕ цардӕй ахицӕн лицейы бындурӕвӕрӕг Кӕсойты Лавренти. Уымӕ гӕсгӕ фыццаг дзӕнгӕрӕг ацыд ӕнӕ цытджын линейкӕйӕ. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ рауад рӕсугъд ӕмӕ цымыдисон. Я хотела в школу, чтобы учиться, знать буквы, писать красиво. Фыццагкъласонтӕн раарфӕ кодта ахуырады министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕджы хӕдивӕг Галгойты Элиса. Дорогие ребята, я желаю вам счастья, удачи, успехов, здоровья прежде всего, чтобы вот какие вы сегодня красивые, такие же красивые, все 11 лет. Закончили школу только на одни пятерки. Аивӕдты лицеймӕ ацы бацыд ӕхсай фыццаг къласоны. Бязырты Стелла, Кокойты Александр, Тедеты Лали, информацион рауагъд абон.